Sarpi, kopi jatlo ma isopo ke? Ne ta chininedetlo ti sarbura, doctor atum chotlo. Sarpi, itum ke ehem le keduk pen, kopusi isopo aphan kachelang-ik thek ma? Ili ke din hajira chongdat chot amonit ke. Oi ti sarbura, a-oso ta koson nang lason kacheplangdetlo ne. Inutvet oso ta chamdam bin pabon. Nanglitum tongdik apai po-iklo ma? Kalang-iklo sir. Doctor. Lasi koson ajatlo sir laso oso ke? Laso oso abang ke achethe chebengji aphansi riroklo. Kelangdun praprap pre pute domu si sita non nini nithom paro-detlo. Ini ke laso oso kopilo kepho ke? Doctor, netum ta thangta chinine. Ajo apor ame kejang ahut pas-ik khokkhok ma lason cheplangdet. Laso oso aphan koson pensi pame unpo doctor? Mate pame un-elo ma? Pame ke pame unji, sita nangtum lakh ni bak apoisa chithing nangkokji bon. Athe laso oso aphan ke achethe akimi thap nangkokpo ke. Lasi la-an bak ke pi nangkok tahai bon. Lakh ni ba doctor? Konat pen lo ma sarpi la-an atangka kelongji, chainong phak bi le chijor mun le kedo puta kali. Lapen longle le palar nang puta ave. Itum ke din hajira chongdat chot, pinak ke sarpi la-an atangka kelong un-e. Lasi koson ma sarpi?